into the Syrian civil war. La Syrie devient de plus en plus un terrain de guerre international. New word that Syria is getting help killing its own people. From some of its most vulnerable victims, child refugees. As the war in Syria winds down, talks are being held to determine which countries will bear the burden of paying for and aiding reconstruction efforts. The miraculous moment that a child is rescued from underneath rubble in the... شو عم تاكل؟ قل لي شو عم تاكل؟ عم ناكل حشيش. عم تاكل حشيش؟ صباح 42 سنة واجينا على كيبك تهريب من أمريكا عن طريق الحدود. أنا متجوزة بس جوزي لسه بالسعودية. عندي 3 أولاد، عندي 12 و10 و4 سنين ولد، 3 أولاد عندي. Je m'appelle Lara, j'ai 16 ans. Ça fait 2 ans et demi que je suis à Québec. Je suis venue avec ma famille qui est composée de ma mère, mon père et ma soeur, mon frère. J'ai ici à Québec ma tante maternelle et ma tante paternelle, mais le reste de ma famille reste en Syrie. أنا كنت عايشة بالسعودية قبل الهي، بس بعدين صار بدنا شفتي بالسعودية آخر فترة الشغل صار ما عاد منيح وعم يمشوا ناس، ما عاد فينا نرجع على سوريا، بقى وين بدنا نروح؟ البلاد العربية ما خرج شفتي وهي بقى ما كان قدامنا غير أمريكا. رحنا على أمريكا شفنا الأوضاع صعبة كمان، عم إجينا على كندا، لأن هي الوحيدة اللي فاتحة أبوابها كانت بهالفترة. حطينا الحرية والديمقراطية على الجنة، فيك تقولي كان عندكم حياة طبيعية بسوريا؟ سوريا؟ يا حلوة كتير العيشة بالشام، بتجنن. Avant la guerre, la vie en Syrie était vraiment trop belle. Chaque jour, on va à l'école, tout était normal vraiment. J'avais beaucoup d'amis, on sort toujours et tout ça. Mais après la guerre, bon, tout a changé, vraiment. On va à l'école, mais chaque jour, mais on avait trop peur. Il y avait quelquefois des bombardements. On a vécu tellement de choses. Mais on n'a pas changé vraiment notre routine de chaque jour. Mais juste, on avait tellement peur. La Syrie appartient au monde arabe, au Proche-Orient. Donc, ce qui est arrivé déjà, ce qu'on appelle le phénomène du printemps arabe. C'est-à-dire, il y a eu comme des demandes populaires pour un changement de régime, soit des réformes à l'intérieur des régimes qu'on considère comme des régimes policiers, des régimes autoritaires, qui ne permettent pas la liberté d'expression ou qui ne permettent pas une large participation des citoyens au pouvoir. Alors à ce moment, il y a eu un premier déclenchement de ce qu'on appelle le printemps arabe avec des slogans comme liberté, dignité et on dit au président en place dégage. Malheureusement, en Syrie, cette demande populaire de changement ou de réforme ou de démocratisation, alors cette tentative a échoué et ce qui est arrivé, la Syrie a basculé dans une guerre premièrement civile entre des opposants au régime et la force répressive ou militaire du régime Assad lui-même. Par après, cette guerre va rentrer dans d'autres phases pour devenir pratiquement une guerre de procuration, comme on dit, c'est-à-dire d'autres puissances régionales et internationales vont croiser le fer sur le territoire syrien. صعب بس هلا لما تنزلي بتشوفي البيوت المخربه والدمار، حتى اهلي كثير طلعوا من منطقتهم وتحاصروا، قرايبينا توفوا في منهم. شو اكثر شيء بتقولوا شو انها مشاكل يلي سوريا الخطف، كنت خاف من الخطف كثير،
حتى لما نزلت انا زياره اخر مره وقت نزلت على الشام اختي ما خبرت حدا اني نزلت، قالت لي ما بدنا نخبر حدا، ولا خوفتني كمان. ايه قالت لي ما بدنا، انه في كثير قصص كان، ويا دوب وقت قعدت يمكن اسبوعين 3 أسابيع ودغري رجعنا، ما طولنا كمان. Dire la voix de bombardement, mais vraiment le premier souvenir était, on était à l'école, puis il y avait un bombardement qui est venu sur la classe. Il y avait un peu de son sur la terre et tout ça, alors on savait vraiment qu'on était devenu, la guerre était plus sérieuse maintenant. أول شيء بلش الوضع كتير عادي، يعني إنه كان أصوات وهيك، وإنه في مناطق إنه بعيدة عنا إنه كانت متأثرة شوي. بعدين شوي مع الوقت إنه صار مثل كل المناطق صار إنه الوضع أسوأ بشوي. بعدين بلش شيء مثل قطع كهرباء، قطع مي، صارت مثلا أحيانا الإرهابيين اللي كانوا مثلا يعملوا إنه يفجروا خطوط كهرباء هيك، أحيانا كنا نضل أيام بلك، إنه مو أيام بلا كهرباء بس ساعات كتير طويلة، إنه في مرات مرقت 8 ساعات بلا كهرباء وهيك. المي كانت مثلا يوم تجي يوم لا، فكان إنه لازم إنه نبلش إنه ننظم أوضاعنا على حسب، يعني إنه ما فينا نغسل باليوم اللي ما في عنا مي فيه، إنه عنا مي للشرب تغسيل هيك بس. بعدين إنه صار إنه شوي الانفجارات والقذايف تكتر مع الوقت وهيك لحتى انه صار الوضع على الأخير. بوركوا انه في مرة كنت لحالي بالبيت، كنت انا ورفيقتي، يعني اهلي كانوا بالشغل واخواتي كان عندهم مثل مدرسة صيفية، فانا ولحالي بالبيت وقعت قذيفة مقابلنا يعني، وفات كتير شظايا على البيت وهيك. كنت لحالي انا ورفيقتي وكان في اصوات، يعني كتير اصوات وهيك، كنت كتير خايفة. هلا بابا كان بده انه نروح من قبل، انه كان عم يحاول يقنع ماما لانه ماما ما كانت موافقة، بس انه ما مشي، انه ما كانت عم تقبل، يعني انه كانوا انه خلص الوضع منيح ومو مشكلة ورح يصير كل شيء منيح. بعدين وقت اللي صار هيك انه بابا وماما خلص انه ماما كتير خافت وصارت كتير خايفة علينا، فانه خلص انجبرت انه توافق يعني. Si on parle de l'État islamique, qu'on a appelé l'État islamique du Levant et de l'Irak à un certain moment, c'est un groupe radical qui a une lecture de la religion de l'islam qui est une lecture violente et très littérale, rigoriste. Il applique l'islam à la lettre. L'armée syrienne libre, c'est plutôt une dissidence de l'armée syrienne nationale. Et cette armée syrienne libre voulait faire un combat pour libérer quelques territoires, pour dire au régime syrien qu'il ne contrôle pas toute la Syrie. Mais leurs propos, leurs idées, leurs convictions sont des convictions nationales. Tandis que les Kurdes vont être plutôt une faction syrienne qui a ses allégeances, soit avec des groupes kurdes radicaux, comme le PKK ou comme des gens qui veulent créer un État kurde indépendant ou autonome, qu'il soit en Irak, qu'il soit en Turquie et en Syrie encore. Alors, mais les Kurdes syriens ne demandent pas un État indépendant au sens complet, ils demandent une décentralisation ou une autonomie dans leur région. Tandis que le régime syrien, lui, il a toujours une forte loyauté parmi l'armée et les institutions de l'armée, et les gens lui prêtent allégeance, soit parce qu'ils ont peur, soit par conviction, ça dépend de quelle catégorie on parle. De quoi tu avais le plus peur de tout ça? Perdre ma famille. عن هيك انه فتره معينه لبين ما تدوري على بيت وتستاجري، قعدت انا تقريبا شي 15 يوم يمكن، او يعني ما صار 20 يوم للقيت بيت وانتقلنا يعني، وبلشت الاوضاع. طبعا خلال هالفتره بيعملوا لك دائما اجتماع وبيخبروكي شو في وشو لازم تعملي وقوانين البلد، وبيعطوكي بروشورات، يعني طول الوقت تعلمت فيها. هلا انا لما كنت بهالمنطقه اللي فيها ما شفت غير واحد وكان كثير عربيته مكسره، بس انا منيح اني بعرف انجليش بقى دبر كنت هاي لو ما بعرف. هلا الطقس كثير عذبنا لان كنت بدي ادور على بيت
وأول ما أجيت ما عندي حدا، وكنت آخذ معي 3 أولاد. تخيلي آخذهم وين ما أروح. كثير يا حرام تعذب وقت كنت أزعل عليهم، يعني نركب باصات وما كنا نعرف. كثير ضعت أول فترة، أحيانا ياخذنا على مكان ونطلع لازم نرجع على مكان، يعني لبين ما عرفنا المنطقة وحفظنا. بسبب الطقس تعذبنا، وبعدين لقيت بيت خلص. وقت لقيت بيت الحمد لله ارتحت، بلشت ظبط أموري يعني. بس ما في شيء. وبعدين المدارس قدمنا على المدارس، أخذ وقت، عطوني موعد بعد شهر ونص. استغربت مع إنه توقعت دغري ياخذوا الأولاد، طولوا كثير، شهر ونص لعطوني موعد. بلد جديد، كان الطقس كتير غير، يعني 6 شهور شتاء. نحن عندنا بسوريا 4 فصول، فإنه كل فصل 3 شهور، فإنه كتير أكتر شيء لقيت الطقس هو أصعب شيء هون. ما كان في حدا بعرفه، اضطريت إنه أرجع أبني كل شيء من أول وجديد. أهلي نفس الشيء، إنه كان لازم يدرسوا فرنسي، يدوروا على شغل، كان لازم إنه كبوا كل شيء عملوه بسوريا وإجوا لهون بلشوا من الصفر. هذا كان أصعب شيء. لأنه خالتي وعمتي كانوا موجودين هون، فإنه هن اللي خلونا إنه تعوا لهون، وهيك نحن موجودين وجينا لهون. كان كتير حلو، يعني المدرسة كتير كبيرة وكتير حلوة، كانت غير مدارسنا بسوريا والنظام غير وكل شيء، فكتير حبيت. وصوف كانوا كتير إنه دغري هلا حطوني بصف كلاس داكوي إنه مشان نبلش فرنسي وهيك. هلا اني تخو جونتي وهيك، بس انه بكلاس داكوي كان في من كل الاعمار، يعني كان معي عالم عمرهم 12 سنة ومعي عالم عمرهم 18 سنة، فانه كان في كتير هيك مثل فوضى بالصف وهيك. حتى الاستاذ ما كان مثلا بحصة الماث، الاستاذ بتحسي انه اكثر انه هو مع اكثر من جهة، لازم يقسم حصته لحتى يدرس سيك 1 2 3 4 و5 بنفس الحصة. T'es contente ici? Je suis pas contente vraiment, mais je sais maintenant que c'est mieux qu'avant. Certainement, les Syriens ont perdu beaucoup. On parle au moins de quelques 600 à 700 000 morts. On parle de quelques 130 000 à 160 000 disparus. On n'est pas sûr de ces chiffres en tout cas. On parle des réfugiés qui pourraient atteindre 8 millions de personnes ou des déplacés, soit à l'intérieur de la Syrie, mais encore à l'extérieur de la Syrie, ce qui déstabilisait beaucoup la démographie syrienne. La Syrie, en principe, devrait être autour de 25 à 26 millions de personnes. Aujourd'hui, ceux qui habitent la Syrie ne peuvent pas dépasser 18 à 19 millions de personnes. Alors, en ce sens, il y a eu un impact majeur. Deuxième impact, que le Syrien aujourd'hui, il se sent peut-être déchiré entre sa loyauté pour un pays qu'il aime, pour l'État syrien, mais en même temps, il devient de plus en plus, avec sa loyauté, son identité confessionnelle, ethnique, ce qui déstabilise le tissu social syrien, la solidarité entre les Syriens. Chacun et chacune regarde l'autre comme plutôt avec ses lunettes confessionnelles, ses lunettes ethniques, mais non pas comme appartenant à une seule société qui est la société syrienne. هاي بحكي لك عليها بجنن كان عن جد. من وقت ما استقبلنا الضابط من الحدود يعني ما بتتخيلي شو حبابين ونايس وبجننوا يعني حتى ساعدوني بعرباية ابني وبغراضي ونقلوا لي اياها. كثير استقبالهم بجنن، يعني نحن لما شفنا هالاستقبال تفائلنا كثير. شو هي الرسالة يلي تحبي توجهيها إلى الشعب السوري؟ فكروا لي شو الرسالة. إن شاء الله بترجع سوريا لنقدر هيك، يعني قد ما كان واحد بلده بيضل بلده، إن شاء الله بنرجع وبتوقف الحرب إن شاء الله. Ça prend tout d'abord de l'argent, des capitaux. On estime que la reconstruction de la Syrie va coûter autour de 500 milliards de dollars canadiens au moins. Et qui va les payer et comment, sur quelle base on va reconstruire. Pour l'instant, la position américaine et européenne est ferme. Si c'est Poutine et les Iraniens qui ont détruit, ce sont eux qui devraient payer.
Et sinon, ils mettent des conditions que la reconstruction de la Syrie soit selon leurs propres conditions, donc un changement de régime ou une réconciliation politique profonde, ce qui ne va pas arriver pour l'instant. أحاول إني ساعد العالم يلي فقدت بيوتها، اللي فقدت عالم بتحبون، يلي محتاجة عن جد المساعدة. بدي أقول إنه يا ريت ترجع المحبة مثل قبل. سوريا كانت كثير بلد حلوة، بلد يعني مو ما فيها صفات كثير مو موجودة، فيا ريت ترجع مثل قبل. بس هيك. رجعوا حبوا بعضكم وقيموا كل شيء على جنب، الدين والفرق وكل شيء. سوريا علمتنا انه نحن نعيش مع بعض رغم الاختلاف. بتمنى انه نرجع نعمل